ngane zakwethu ma-blue nation ngiyazi ukuthi nina ngokwenu nisempini niyafisa futhi ukuthi siqhubekeni sibe sempini nami futhi anginigomula amajoka anginibekisi ikhali phansi kodwa ngibuke ngazothi i-competition la eNingizimu Afrika asisenayo ngithi mhlawumbe ake sithi ukuthatha ikhefanyana mhlawumbe sekubuye sibiyekeza mase sibona khona umuntu oseyishaya inkinsela okwamanje mhlawumbe ake sithi ukubadedela abafowethu ke sibona ukuthi mhlawumbe khona ongazama ngoba yebo khona ileli igama kulikhona ukuvuma noma umkhizizele ejazini akekho umuntu ongaphumela obala vele ezothi cha khuba siyacela uthi kuhle kumele siyibonele thina ukuthi hayi ithini sesiyakhothoza impela sesiyakhothoza siyafisa ukuthi thathe lethuba sisho ukuthi ma-blue nation ithina futhi ngizosho ukuthi asisekeni ubani asikhuliseni ubani asenzeni kodwa nje siprovile umhlaba wonke soprovelile ukuthi kahle kahle akekho umuntu ongakwazi ukudlula la phambi kwami